Bia kɛ mal, banɛ ŋi̱i̱c kɛ mi cɔal i̱ direction. Direction kɛnɛ distance. Direction ci rɛw mi jiök ran wër inɛ kiɛ wër kɛ kui̱c ɛmɛ nɛnɛ. A jɛn cɔal i̱ direction kɛnɛ distance. Banɛ cu tok kɛɛl kɛn kɔn wä nhiam. Go̱r ni wä ji̱n bi channel bi jɛ support, bi subscribe kä Nuer Language School. Ku bi ti diaal a ti tin ŋi̱i̱c kɛ bi kɛn cua mal a cup kä ji̱n cäŋ. Kɛ gua̱th dan pay kɛ la ric ku channel ku jɛ support. Channel jɛ tok. Left. Left. Left mi lotdɛ cam. Cam. Right. Right. Right mi lotdɛ lotni cuec. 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 North. North. North mi lotdɛ lotni nhiam waa. Nhiam waa. North lotdɛ ni nhiam waa. South, ti kɔn kɛ south. South mi lotdɛ ni jɔk waa, cɔalɛ south. South. South, jɔk waa. Ti kɔn kɛ east. East. East mi lotdɛ jɛn ni. East lotdɛ ni cuec waa, cɔalɛ east. East, cuec waa. Ti kɔn kɛ west. West. West mi lotdɛ ni cam waa, cɔalɛ west. West. Near. Near lotdɛ ni thiak, la mi thiak, cɔalɛ near. Near lotdɛ ni mi thiak, cɔalɛ near. Near, thiak, mi thiak duɔ̱ɔ̱r. Far, far, far ŋu lotdɛ mɔ? Far lotdɛ ni ŋu? Lotdɛ ni nan, nan, nan. Mi nan nan cɔalɛ di? Cɔalɛ far, nan, mi nan nan. La cɔal kɛ i̱ far. Canɛ kɛ min nyɔk mi kuɛn kɔn kɛ nyɔk kɛn ti tini kɛ gɔw kɛ. Bi kɔn a tok kɛ thok nath banɛ kul naŋ kui̱c dɔ̱diɛn kä thok English. Cam ɛŋu lotdɛ mɔ kɛ thok English? Cam lotdɛ ni ŋu? Left. Cɔalɛ left. Cuec. Cuec ɛŋu lotdɛ mɔ kɛ thok English? Cuec. Cuec kɛ thokdan kɔn Nuɛr. Cuec lotdɛ ni ŋu? Right. Right. Nhiam waa. Nhiam waa ŋu lotdɛ mɔ? Lotdɛ ni north. North. Kɛ jɔk waa. Jɔk waa ŋu lotdɛ mɔ? Jɔk waa south. South. Cuec waa ŋu lotdɛ mɔ? Cuec waa ŋu lotdɛ mɔ? Mi ca wee cuec waa. Cuec waa lotdɛ ni east. East. Cam waa ŋu lotdɛ mɔ? Cam waa. Mi ca wee cam waa. Cam waa cɔalɛ west.